Junction Railway Station along raki ahormu kenepdunlong. Aron re pen sangti kepon along forest asaikam atum thekdunlongledet. Bogijan Forest Beat account atum ahin pen aron alo kechokche chot sangti karthang amotor atum aphan kekhang. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha pini abirta angton pen. Kedamtang Chiti niphai 10 arni, arni kangsam apor malom, Bokajan Police Station angkang Bokajan Railway Station along pen Railway Police atum inut abangphu along pen raki ahormu kenepdunlong pusi birta ripdunlong. Railway Police atum isi joijoi pen birta longsi ihum 15901 Tinsukia pen Lumding kedam a-train along kakhuruk ahut inut abangphu along pen sabon ahom along kepatujoi araki ahormu nepdunlongcheklo. Kelongpon asabon ahom along drugs mate heroin pusi pangthek. Lapen drugs aphai lake gram 13 ra tokbor 90 an do. Labangso asai along raikom saikhi arideng kachingnangchek amen lake Ashok Tiwari, arta ningkan 21 pusi pangthek. Lapen ahem ke UP pusi chethanpon. Non Railway Police atum lamhoi dengsi puthot Bokajan Police Station along hodaiponji pusi chinidun. Isi kemanghumeme alam abangke train along lapu-an amonit ke-ong lapen kachingki angbong penta kenepdunlonglok lake isi kacheroktok lapen kethekser ajoklo pusi penang an kacheroktok arat atum pen chethanpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Dorson apar ador keso arloso Sarlamthe Angdengpi 31, angdengso 10, Bible kangthir along pen athepi alam ripponsi PKBA arlo kedo Rongrupat Baptist Amondoli alongsi PKBA animarli asaikam atum pen Women Seminar amei mesen pen padopon. PUTA mate Puta Karbi Baptist Association mate thihek pen PKBA animarli atum pen chepatirpiponsi kedamtang Chiti niphai 10 arni pen pangchengponsi pini Chiti niphai 11 arni an nini apharman Rongrupat Baptist Mondoli along bangso a-seminar amei kapadopon. Mei along PKBA angkang arlo kedo amondoli tin penta bangso amei along chetong-etsi dorson apar ador keso arloso pu athepi kiripon alamthe pen Arnam alam chethanponlo. Labangso a-seminar aphuthak nimarli atum aphan Arnam alam kethanpon athanbangpi lake Grace Lian Ronghangpi lapen Tokali Jimo Teronpi atum pensi pai atum an aphan Arnam alam kethan pen ning kerungpon alamthe thanponlo. Isi angdengso 10 along abidi kedo apiso masi longkek ma, la sodak abor-e apar ador sumbo. Abidi kedo apiso masi longkek ma, la sodak abor-e apar. PKBA Women atum pen labangso a-seminar kepadopon along alir alon kipidunji aphan pura Rongrupat Baptist Amondoli animarli atum pen lun cheto lapen riso ejang atum pen Arnam aphan kero karcho alun pen Arnam anong pathedunsi laso amei along alir alon chipidun rintisi mesen pen mei pachunpon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. North Eastern Silonijan Forest Range keparlo angkang Bogijan Forest Account Beat Officer ahin pen Kalioni Varprok malom pen sangti karthang amotor atum aphan aron ateng chetonte chot ajok kedamtang Chiti achiklo niphai 9 ajo pen khangthipsi Chiti achiklo niphai 10 porphai 1 apor ansi aron alo lapen aron ateng pen kechokche chot atum an sai hem along chedam rintisi aron alo do-an chepachokdam rintisi puthot sangti karthang agari do-an atum aphan kapadam thulong. Bogijan Forest Account Beat keparlo angkang malom arnivang sangti karthangpon amotor atum dambom vangbomlo. Bonta eson soni aron alo mate aron ateng kachetonte kedokok ajok Phonglangso mate Kalioni alangroi along pen sangti kephurtang Dimapur anat keponbom hum pho sose amotor atum aphan aron ateng pen kacheton techet kedokok ajoine Chiti achiklo niphai sirkep ajo pen Bogijan Forest Account Bir asaihem athengno along khangthipsi padam longledetlo. Puthot aron alo kechok chechot atum an sangti abeha keklem abangphu atum mate moholdar atum forest asaihem along chedamthu pen aron ateng chepachokthusi puthot arni mate kedamtang Chiti niphai kep arni anerlo porphai isi malom apor ansi alo kechoktang agari atum an aphan abangke kepadam long ahukum pithusi kai ason puthot kekhangthip agari do-an agari atum aphan padamthu long rintilo pusi pherangke atum Bogijan Forest Account Beat Officer Kangbura Teron aphan karju ahut klardak pen than pachinidun. Nelitum khobor long pen lason son pu lang, ende lo kagos avelang pu mat formality ave masi tuvi ajo padam longle khang-etlo. Lapensi hala agari ahem malik la moholdar atum kadokave atum vanglo pen neli chingki chethanlo atum pini adap ahut formality chekuri lap ajat lap masi pini adap ahut lo-etlo. La kopi akaron pusi labangso kekhang-et ma? Kagos, la kagos jitu chokche lam ma kadokave atum ta kagos avedet lang ho, mane ho la-an public complaint ta dokok pulo, hala field along pen sodak anke kagos avesi vangvang mati, dak pensi office pensi collect ponpon mati. Amat laso dak amat tuve abangke misunderstanding kedolo ajalo amatsi tuve ajo aphan khang cheklo, non adap ahut formality kuri pini lapsi pini. Hum ko-an tuve kekhang ka? Hum pho. Hum pho. Hum pho ta kagos kadokave kan te chok-etlo. Non chok-etlo, chok-etsi damlo. Chokihola pen Sanjit Kro, lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.